Hello everyone, कैसे हैं आप सभी? Welcome to the channel. So today we are going to do the next part of our series of polity through MCQs, and these MCQs are directly based on the book M. Lakshmikant. Now today we are going to start our next chapter, that is Federal System in India. Now before starting, let me give you some of the introduction and the explanation part, and then we will start with the MCQs. Now the word federal has been derived from the word federation. So what does this word, the federation, means? It means that the legislative and executive authority is partitioned by the constitution and not the laws which are made by the parliament. इसका मतलब ये है, फेडरेशन इज द डिवीजन ऑफ पावर बिटवीन सेंटर एंड स्टेट्स, जो कि पावर्स जितनी भी डिवाइड होती हैं वो बाय कॉन्स्टिट्यूशन होती हैं एंड नॉट बाय एनी लॉ विच इज़ मेड बाय द पार्लियामेंट. Now, if I talk about the system of governance, basically there are two types of system of governance. The first one is unitary system. Now, in unitary system, all the powers are vested in the national government, okay, and the regional government is completely on the mercy of the national government. Okay, and the regional government derives its power from the national government. For example, if I talk about some of the countries with unitary system, first one is Britain, the second one is Japan, third one is China, and fourth one is Italy. These are some of the examples with country having unitary system. Now in federal system, I already told you the power between center and the states are divided by the constitution of our country. And constitution का मतलब यहाँ पे क्या है? The constitution which is written. इंडिया के केस में हमने देखा है शेड्यूल 7 में we have a list of the division of power. That means यूनियन लिस्ट है हमारे पास, in which the union can make laws. स्टेट लिस्ट में the state can make laws, whereas concurrent list में both union and state can make laws. So schedule 7 defines the division of power in the Indian government. Now the states having federal system are USA, Canada, etc. These are some of the examples with state having the federal system. Now first of all, कनाडा का मैंने नाम लिया है, तो यू शुड नो दैट द इंडियन फेडरेशन is based on the Canadian model. Okay, also the word federation is nowhere used in the constitution of our country. Now let us see. Now an important thing is, then where is the word federation used? ठीक है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से अब फेडरल सिस्टम को पढ़ते हैं. नाउ आर्टिकल 1 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन वी हैव ऑलरेडी स्टडीड. आर्टिकल 1 में द इंडियन स्टेट्स आर कंसिडर्ड एज द यूनियन ऑफ स्टेट्स. इंडिया इज कंसिडर्ड एज यूनियन ऑफ स्टेट्स. इट हैज़ टू implied meanings. What? The first one is that the Indian Federation is not a result of agreement like the United Nations के states. Now you know that United Nations में, USA में, the states of the United States are in a federal relationship with the center. और जब ही एग्रीमेंट होगा तो उनके पास राइट टू सीड है फ्रॉम द यूनियन, whereas Indian state does not have the right to secede from the union. So Indian union is indestructible. You cannot destruct the Indian हमारा यूनियन. ठीक है, फर्स्ट मीनिंग तो हमारा आर्टिकल 1 का ये है. सेकेंड मैंने बता दिया, द इंडियन स्टेट्स हैव नो राइट टू secede फ्रॉम द फेडरेशन. सो लेट अस नाउ सी सम ऑफ द
Now this is the Constitution of India, and I have mentioned some of the federal features, and then we are going to talk about the unitary features of the Constitution. सबसे पहला तो डुअल पॉलिटी है. डुअल पॉलिटी का मतलब है कि देयर इज यूनियन एट द सेंटर and the states at the periphery. Okay, now written constitution, we know that our Indian constitution is lengthiest written constitution. With inception के time में there were around 395 articles. Next important point is the division of power. I have already told you, it is mentioned under schedule 7 of the constitution, in which the powers are divided between union list, state list, and then comes the concurrent list. Fourth point is the supremacy of the constitution. That means that the constitution is the highest law of land and nothing is above the constitution, not even executive, no स्टेट लेजिस्लेचर और नीदर जुडिशियरी. इन तीनों में से कुछ भी कॉन्स्टिट्यूशन से सुप्रीम नहीं है. कॉन्स्टिट्यूशन इज द हाईएस्ट लॉ ऑफ द लैंड. देन कम्स द रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन. सो हाउ इट इज़ अ फेडरल फीचर बीइंग अ रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन. सी, रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब क्या है कि दोज प्रोविजंस विच आर रिलेटेड टू द फेडरल स्ट्रक्चर. ये मैंने पहले के चैप्टर्स में आपको बताया था जब मैंने कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट का चैप्टर कराया था. देन आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू the provisions which are related to the federal structure can only be amended with the special majority plus ratification of states is needed. So how many states का ratification is needed? 50% or more than half of the states का ratification is needed to amend the constitutions and amend the provisions which temper the federal structure of the country. So in these ways the constitution is rigid. I hope ki the point is clear. Now the next point is independence of the judiciary. So it has two basic points, that the Supreme Court first of all is the protector of the fourth point that we have mentioned, that is supremacy of constitution को प्रोटेक्ट करने का काम सुप्रीम कोर्ट का है. देन अनदर इम्पॉर्टेंट पॉइंट ऑफ इंडिपेंडेंट जुडिशरी इज द सुप्रीम कोर्ट सेटल्स डिस्प्यूट्स बिटवीन सेंटर एंड स्टेट गवर्नमेंट्स, एंड दिस इज द comes under the original jurisdiction of the Supreme Court that comes under Article 131. ये हम बाद में पढ़ेंगे, जस्ट मैंने डिफरेंस के लिए बताया आपको. ठीक है. ऑल्सो इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी कैसे अपहेल्ड होती है? टेन्योर ऑफ द जजेस इज सिक्योर्ड. ठीक है. So this is another example of the independence judiciary. Then comes the bicameralism. Bicameralism का क्या मतलब है? There are two houses, mainly Rajya Sabha, which is Council of States, and then comes the Lok Sabha, which is House of People, which both of these houses elect the representatives, ठीक है, which are in turn elected by the citizens of our country. Okay, now let us see some of the unitary features of the constitution. सबसे पहला तो स्ट्रॉन्ग सेंटर. तो स्ट्रॉन्ग सेंटर के क्या पॉइंट है? सबसे पहला तो हमने देखा कि डिवीजन ऑफ पावर में अंडर द शेड्यूल 7 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन देयर इज़ यूनियन लिस्ट, देयर इज स्टेट लिस्ट, देन देयर कम्स कॉन्करेंट लिस्ट. अब यूनियन लिस्ट में देयर आर 100 सब्जेक्ट्स, देयर आर अराउंड 100 सब्जेक्ट्स, whereas state list में there are around 61 subjects. So strong center means कि the union list contains more matters than the state list. Also more important matters are there in the union list, such as banking, defense, etc. These all provisions are there in the union list and not state list. Now again मैंने बताया था यहाँ पे डिवीजन ऑफ पावर में थर्ड पॉइंट, दैट इज़ कॉन्करेंट लिस्ट का. अब कॉन्करेंट लिस्ट में सबसे इम्पॉर्टेंट बात क्या है कि बोथ द यूनियन
as well as the states have power to make laws, that you know. So दोनों ने मान लो लॉ बना लिया, but the center government has overriding powers over the state law, meaning कि if union and the state both of them make laws on the subjects mentioned in the concurrent list, then the law which the union made will prevail over the law made by the state. Okay, then अब मैंने आपको बताया कि some matters are there in concurrent list, some are in state list and some are in union list. अभी इन तीनों लिस्ट में जो मैटर्स नहीं हैं they are known as the residuary subjects and the power regarding residuary subjects lies with the center. So ये strong center का यही मतलब है, ठीक है. Then the second point is the states are not indestructible. It means that there is no territorial integrity of Indian states that we have seen. Then again Article 2 पढ़ा होगा आपने, मैंने भी करवाया है. Article 2 क्या है? The Parliament has the right to alter, increase the area, diminish the area, change the name of the state. So the states are not indestructible, the states cannot secede, and parliaments has the power under Article 2 to alter the area, increase the area, diminish the area, etc. Next point is there of the flexibility of the constitution. Sorry, single constitution की बात है. So there is a single constitution for union and the states, and the powers regarding both have been mentioned in these single constitution only. Next comes the points of the flexibility of the constitution. So it means that the constitution is less flexible. How it is less flexible? That the constitution amendment process is less rigid. We know that when we studied the chapter amendment of the constitution, we have seen that nearly 2/3 of the constitution can be amended with a simple majority. Simple majority के कितने सारे provisions थे? ये सारे के सारे जो है वो सिंपल मेजोरिटी से हो जाते हैं. देन स्पेशल मेजोरिटी से भी बहुत सारे मैटर्स कैन बी अमेंडेड. ओनली देयर आर फ्यू मैटर्स विच रिलेट टू द फेडरल प्रोविजंस कैन बी अमेंडेड बाय द स्पेशल मेजोरिटी प्लस रैटिफिकेशन ऑफ स्टेट्स. Okay, so in this way the flexibility of constitution is not that much. Next come the points of no equality in representation. Yes, we know that in Rajya Sabha the seats are allocated on the basis of population, so there is inequality of representation. How is that? Smaller states gets lesser representation. In fact अगर मैं आपको एग्जांपल दूँ रिप्रेजेंटेशन का, तो अंडर द यूटीज यूनियन टेरिटरीज ओनली दिल्ली एंड पुडुचेरी have their representation in the house. Then comes the emergency provision. We have seen article 352, 356 and article 360 में the provisions come and these alter the structure. Then comes the idea of single citizenship. So what does this mean? The single citizenship means that कि both for the union level and the state level दोनों के लिए सेम सिटीज़नशिप है. इट्स नॉट लाइक द यूएस जहाँ पे कि स्टेट्स की अलग सिटीज़नशिप होती है, स्टेट्स के अलग लॉज होते हैं एंड यूनियन एज अ होल का अलग सिटीज़नशिप होती है. सो इंडिया वर्क्स ऑन द प्रिंसिपल ऑफ सिंगल सिटीज़नशिप. नाउ देयर आर सम मोर पॉइंट्स विच आई हैव टू टेल यू. ये मैं बता देता हूँ आपको, देन वी विल स्टार्ट विद द क्वेश्चंस. नेक्स्ट इन द यूनिटरी फीचर्स कम्स द ऑल इंडिया सर्विसेज. You know that the All India services includes officers such as IAS, IPS, etc. and these are allocated in the states to function. So the training and examination and training, all the things and recruitment is being done by the center. So this is also one of the unitary provisions. Then comes the parliament has authority over the matters in the state list. When the Rajya Sabha passes a resolution to the effect in the light of national importance का अगर कोई fact होता है तो राज्य सभा can pass a resolution granting parliament the right to make laws on the state list. Then there is an important point of the governor which is the most disputed one.
Governor is being appointed by the president. He enjoys his office during the pleasure of the president. The governor enjoys his office. Also, the governor is an agent of the center. So when the president wants to impose president rule in the state, then the governor gives a report to the president that the state in the state the president rule can be imposed or should be imposed. So it is the governor that is all powerful, and the governor also acts as an agent of the center government. That is why this issue of appointment of the governor is also very suspicious, because the governor is for the state and the state has no role in appointment of the governor. That is why state is this is a unitary feature. Next important point comes over the veto over state bills. Now there are some of the bills which the governor can reserve for the consideration of president under article 200 of the constitution. So if the president uprightly declines the bill, then it can be returned to the state legislature. Okay, so the veto over the state bills is also an important point of contention under the unitary system. Now let's now move to the answer MCQ questions of this chapter. The first question is, which of the following federal principles are not found in the Indian Federation? So I have already explained you the various features of Indian Federation. May it be federal principles, may it be unitary features. तो कौन कौन से federal principles नहीं हैं, are not found in the Indian Federation? First of all, the bifurcation of judiciary between the federal and the state government. Yes, it is not found क्योंकि इंडिया में there is a system of integrated judiciary. So this is not found. ठीक है, and there is separation of judiciary from the executive, which is mentioned under article 50 of the directive principle of state policy. So first one is not mentioned. Let us now move to the second one, equality of representation of the states in the upper house of the federal legislature. There is no equality. मैंने ये आपको explanation के part में भी बताया था. There is no equality. Why there is no equality? Because there is distribution of seats on the basis of population. So the smaller states, the states having less population, miss out on the chance of their representation. So second one is also not there. The third statement is the union cannot be destroyed by any state seceding from the union at its will. This is absolutely correct. This is given under article 1 of the constitution, that the states cannot secede from the union. Fourth point is the federal government can redraw the map of the Indian Union by forming the new states. Now the union government can redraw the map of the states. The statement is absolutely correct. So कौन कौन से statements हमारे नहीं मिलते हैं federal structure में? This is statement 1 and 2. So C is the right answer. Let us now move to the next question. The Constitution of India is federal in character because the head of the state, that is president, is elected by an electoral college consisting of elected members of the both houses of the parliament and the elected members of the state legislative assembly of the states. Now when I told you about the federal character and when I told you about the definition of federalism, what I actually told you that there is division of power between center and state by the constitution itself and not by any law which is made by the parliament. So federal, the whether a polity is federal in nature or not, it's decided by the distribution of power between union and states by the constitution and not by the law. So second का हमारा जो है आंसर federal in character will be decided by in terms of the division of power between the union and the state. So second का C हमारा correct answer होगा. Let's now move to the next question, that is question number 3. Article 1 of the Constitution of India describes India as a union of state rather than a federal state. Absolutely true. And union of states में क्या point था?
the states does not have right to secede from the union. ठीक है, एंड सेकेंड पॉइंट क्या था, इट इज़ नॉट अ रिजल्ट ऑफ फेडरेशन, इंडियन यूनियन इज़ नॉट अ रिजल्ट ऑफ फेडरेशन। ठीक है, तो असर्शन इज राइटली गिवन। रीज़न क्या है, द इंडियन फेडरेशन इज नॉट द रिजल्ट ऑफ एन एग्रीमेंट बाय द यूनिट्स एंड द कंपोनेंट यूनिट्स हैव नो फ्रीडम टू secede फ्रॉम इट। एब्सोल्युटली करेक्ट स्टेटमेंट है। So both A and R are individually true and the R is the correct explanation of A. हमारा 3 का A would be the right answer. Now let's move to the question number 4. In the Constitution of India, the term federal, has it been mentioned anywhere? I already told you in the explanation part, the term federation or federal has nowhere mentioned in the Constitution. So D हमारा correct answer है. Let's now come to question number 5, which is when can parliament legislate on a subject in state list? याद करो एक्सप्लेनेशन का पार्ट अभी मैंने बताया था, when the राज्य सभा passes a law approving that the union can legislate on the matters given in the state list under the policy of national importance. Let us see now the options. If a parliament passes a resolution to that effect in the national interest, no, not parliament but Rajya Sabha. If a Supreme Court grants necessary authority to the parliament, no, the federal nature of the Indian polity has been defined by the Constitution of India. Courts have nothing to do with that. Now, if the Rajya Sabha passes a resolution by 2/3 of majority declaring that the subject in the state list under consideration is of national importance, yes, the Rajya Sabha passes it by special majority. I already told you. So the correct answer to this question is C. नेक्स्ट वाला प्रेसिडेंट है, प्रेसिडेंट इशू ऑर्डिनेंस, तो प्रेसिडेंट के ऑर्डिनेंस के यहाँ कोई काम नहीं है। 5 का C इज द करेक्ट आंसर हियर। लेट्स नाउ मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6. द कोटेशन द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एस्टैब्लिश इंडीड अ सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट is at the most quasi-federal, a unitary state with subsidiary federal feature rather than the federal state with unitary features. The definition of it was given by K.C. Ware. सिर्फ ये डेफिनेशन क्या बोला है एंड इनका नाम याद रखना, बस यही इंपॉर्टेंट है, ज़्यादा याद करने की ज़रूरत नहीं है. नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 7. व्हाट डज द टर्म फेडरेशन इम्प्लाई? तो व्हाट डज इट इम्प्लाइज? इट मीन्स डिवीजन ऑफ पावर, पढ़ा हमने अभी. ठीक है, आई होप कि यू आर एबल टू सॉल्व द मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस. नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 8. इट इज़ बेस्ड ऑन assertion and reason. India is a union of state and not a federal state. The statement is absolutely right. In the Indian constitution, the center is given emergency power which can convert the federal state into unitary state. Absolutely correct. The emergency provisions हम आगे आने वाली classes में पढ़ेंगे, but some of the emergency provisions are mentioned under article 352 जिसमें national emergency लगा सकते हैं. Then next is article 356 जहाँ पे हम president rule लगा सकते हैं, and then comes article 360 that is the case of financial emergency. Now for this बिल्कुल जो A है हमारा and R है, these both corroborate each other. 8 का A would be the right answer. Next question is question number 9. The best form of federalism suited for countries like India is which form? It is cooperative federalism. और federalism का मतलब क्या होता है कि there is division of power between union and states. तो इंडिया इज़ अ डेवलपिंग कंट्री, सो यूनियन एंड स्टेट्स को कोऑपरेट करना पड़ेगा साथ में टू गेट मैक्सिमम रिजल्ट्स. सो विच टाइप ऑफ पॉलिटी इंडिया पे चलेगी या फेडरलिज्म चलेगा? सेंट्रलाइज फेडरलिज्म का क्या मतलब है कि यूनियन के पास इज मोर पावर एंड स्टेट्स के पास जो है वो लेसर पावर है. ये तो बिल्कुल नहीं हो सकता. बार्गेनिंग फेडरलिज्म का क्या मतलब है कि स्टेट्स यूनियन से बार्गेन करेंगे ताकि यूनियन उनकी डिमांड्स को मांगे. बार्गेनिंग फेडरलिज्म इज़ नेवर अ हेल्दी पार्ट ऑफ अ डेमोक्रेसी. Cooperative federalism means union cooperates with states and states cooperate with union for developmental process. So C is the most logical answer here. Let us now move to the next one, that is question number 10.
under the Indian constitution the residuary powers are vested in? I already told you about the list. 3 लिस्ट बताई थी मैंने. फर्स्ट ऑफ ऑल यूनियन, स्टेट, कॉन्करेंट. यूनियन के अंदर द पावर इज़ गिवन टू सेंटर टू मेक लॉज. स्टेट के अंदर द पावर्स आर गिवन टू द स्टेट गवर्नमेंट टू मेक लॉज. कॉन्करेंट में बोथ यूनियन एज वेल एज स्टेट्स कैन मेक लॉ, बट अगर यूनियन और स्टेट दोनों लॉ बना लेते हैं तो यूनियन का लॉ प्रिवेल करता है. एंड फोर्थ हमारा रेसिडुअरी सब्जेक्ट्स होते हैं. दीज आर दो सब्जेक्ट्स विच आर नीदर मैंशनड इन यूनियन नॉट इन स्टेट नॉट इन कॉन्करेंट लिस्ट. सो इनके रिगार्डिंग पावर जो है वो पार्लियामेंट के पास होती है. सो 10 का सी इज़ द राइट आंसर. नाउ क्वेश्चन नंबर 11. The structure of the Indian constitution is which type of? It is a federal in form and unitary in spirit. मतलब दिखने में तो ये फेडरल है बट इट इज़ समवॉट यूनिटरी. अब यूनिटरी क्यों है? यूनिटरी फीचर्स मैंने बताए कॉन्स्टिट्यूशन के, वो सारे के सारे आपने रिवाइज किए होंगे. तो यही सारे रीजंस है वाई द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इज़ फेडरल इन फॉर्म एंड यूनिटरी इन स्पिरिट. नेक्स्ट क्वेश्चन. द इंडियन फेडरेशन क्लोजली रिजेंबल्स दैट ऑफ कनाडा. बताया था मैंने ये भी आपको. ठीक है. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं. केसी वीयर कॉल्ड इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एज क्वासी फेडरल. एब्सोल्युटली करेक्ट. देयर आर 3 लिस्ट यूनियन, स्टेट एंड कॉन्करेंट इन द 7th शेड्यूल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, डिवाइडिंग द पावर्स बिटवीन द सेंटर एंड स्टेट एंड गिविंग द रेसिडुअरी पावर्स टू द सेंट्रल गवर्नमेंट. एब्सोल्युटली करेक्ट. दैट इज़ वाई इंडिया इज़ अ क्वासी फेडरल स्टेट. 13 का ए भी सही है, आर भी सही है, एंड रीज़न इज़ correct for the assertion given. Next is the parliament has power to legislate with respect to matters in the state list provided it is in the national interest. अभी हमने देखा राज्यसभा passes a resolution by 2/3 majority of the people present and voting. So this is known as special majority. And when Rajya Sabha passes a law by special majority in the national interest that this parliament should legislate on the matters listed in the state list, then the parliament gets the power to legislate. So 14 ka A is the right answer. Let's now come to question number 15. 15 में क्या है? फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट को उसके एसेंशियल फीचर्स से हमें मैच करना है. सो लेट्स सी. कैबिनेट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का क्या होता है? दे हैव कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी, मीन्स दे आर रिस्पॉन्सिबल टू Parliament in general and Lok Sabha in specific. Now presidential form of government, separations of power होती है. Federal government में there is division of power and unitary government में there is concentration of power in one hand. अभी इसके पहले वाले चैप्टर में भी we have studied this. So correct answer क्या होगा 15 का? B is the right answer. Let's now move to the next question. Question number 16. Which among the following are the features of a federal state? The powers of the central and the state governments are clearly laid down. Yes, this is the basic definition of federation. And then it has unwritten constitution. No, I told you the powers between the center and states are clearly mentioned by the constitution. The constitution clearly divides the power, as in the case of India. Schedule 7 में powers divided है ना. ठीक है. तो अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन में ये नहीं होता है, रिटन में होता है. दैट इज़ वाई द सेकेंड स्टेटमेंट इज़ रॉन्ग. 16th का करेक्ट आंसर हमारा ओनली 1 हो जाएगा. नेक्स्ट कम क्वेश्चन नंबर 17. विच शेड्यूल ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कंटेन द 3 लिस्ट दैट आर डिवाइडेड, दैट डिवाइड्स पावर बिटवीन यूनियन एंड द स्टेट्स? इट इज़ द 7th शेड्यूल. ठीक है. 5th शेड्यूल कंटेन्स द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ शेड्यूल्ड एरियाज. 6 schedules contains the administration of scheduled areas of Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram. And 8th schedule contains 22 languages, scheduled languages. 7th schedule में हमारे 3 लिस्ट हैं. ठीक है. एंड इसमें आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है द आइडिया ऑफ कॉन्करेंट लिस्ट हैज़ बीन टेकन फ्रॉम विच कंट्री. ठीक है. दिस यू हैव टू मेंशन मी इन द कमेंट सेक्शन. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं. विच अमंग द फॉलोइंग पेयर्स ऑफ लेवल ऑफ गवर्नमेंट एंड लेजिस्लेटिव पावर्स इज नॉट करेक्टली मैच्ड? अब नॉट करेक्टली है क्वेश्चन में. द सेंट्रल गवर्नमेंट मेक्स लॉज ऑन द यूनियन लिस्ट. लोकल गवर्नमेंट्स आर गिवन रेसिडुअरी पावर्स. नो.
Local governments are not given residuary powers. The residuary powers are given to सेंट्रल गवर्नमेंट. नेक्स्ट हमारा क्या है, स्टेट गवर्नमेंट के पास स्टेट लिस्ट में पावर है एंड सेंट्रल गवर्नमेंट सेंटर एंड स्टेट के पास कॉन्करेंट लिस्ट में पावर है. सो दिस इज एब्सोल्युटली क्लियर. हमारा आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, बी हो जाएगा. बी इज़ द रॉन्ग वन. नेक्स्ट क्वेश्चन, who among the following express the view that the Indian constitution is federal in as much as it establishes what may be called a dual polity. तो बी आर अम्बेडकर गिव दिस स्टेटमेंट. बस ये डुअल पॉलिटी वाला स्टेटमेंट किसने दिया ये याद रखना. सो इट वाज गिवन बाय बी आर अम्बेडकर. सो आई होप कि आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा. जस्ट मैंशन इट इन द कमेंट सेक्शन. लाइक कर देना वीडियो को अगर अच्छी लगी हो तो, एंड ऑल्सो गिव योर वैल्यूएबल सजेशंस इन द कमेंट सेक्शन. थैंक यू फॉर वॉचिंग.